Verðu sælir, drengir! Já, þakka þið fyrir! Og guð verið með þig! Ha, hvað áttu við með því? Ég líst ekki meira svo á þetta. Þetta ekki... Þetta stendur við verið pittningsmynd. Nei, ég bara gott að fara, bara gott að svona þetta bara. Að segja það, já, bara tilfinning sem ég Þetta ekki gott að báða þegar. Takk að það Já, það kannski að mér þetta. Kannski þetta ágæti staður þegar allt kemur til alls. Já. Skilur þú núna hverjum í lístingindum að ég meðalagi vel á þetta? Betur, ekki að fá að makka þér betan fjóðið? Já, það eini, hárið að mér eru alltaf verið svona. Þessi hversdagslega saga hefst eins og ótal hversdagslega sögur. Tveir hversdagslegir aðkomumenn koma í óskug hversdagslega sjávarpláss og verða vitni að óskug hversdagslegum atburðum í hversdagslífi óskug hversdagslegra íbúa. Ég heiti Vilbert, oftast kallað Vibbi, Vibbi rakari. Ég er óskug hversdagslegur rakari. Eða eins og segir í hversdagslegu kvæði sem allir kunna. Ég klippi og ég raka menn og krulla dægrin löng. Nei! Fyrirgefði, ég get bara aldrei stillt mig þetta. Þið fyrirgefði þó að texta sér hversdagslegur hjá mér því að ég er nefnilega líka óskup hversdagslegur sögumæri í þessum þáttum. Það gefur það ekki það mikið af sér að vera rakari í þessum bæ. Svo ég neytist þess að taka mér þetta sögumannsjobb í aukavinnu. Já, og með ég mann. Velkomin til Stöðvavíkur. Velkomin til Stöðvarvíkur, Ófeigur. Betur, við má gott að bara tóma þetta ekki. Já, já, kannski var það bara til þetta. Það er samt eins og það liggja eitthvað í loftið. Nei, hvað er að gerast? Betur, don't lokna á. Látt ekki svona. Ég verð að komast í bossi í þessu. Ná, þú hérna. Ég hérna? Já, hérna. Það var alltaf sama sagar með þig, Pétur Teitsson. Maður má ekki skottast á milli húsa í rauðri kápu á þess að segja að væna mann það að maður sé eitthvað að vísa í gamlar bíómyndur og svona. Já, haltu þið bara á mottunni þarna, Pétur Teitsson. En að meðan þessir hversdagslegu atburði fóru fram, var óskup hversdagslegur vísindamaður við óskup hversdagslegan fornlega uppgröft rétt fyrir utan bæinn. Já, Gregor minn, ég frá því að þetta sé stórmerkilegu fundur. Ég sé þá öllu þessum munum sem hafa komið upp úr kumlunu. Já, þakk, að þetta sé höfðingjagröf frá því löngu fyrir landnám. Sjáðu mig sérna, að vera eða ekki vera. Nei, Shakespeare. Já, Tjekkoff, já, hann samdi þrjár systur. Ég veit að ég þarf að sjá hana líka. Jæja, grafa meira. Það séru, ertu virkilega búin að finna hann? Þetta er stórkostlegt, við höfum fundið fornmann sem er nánast í heilu lagi og óskemmdur. Þetta byndu í kallinn hérna. Já, ég er hann. Ná, já, hann er kannski ekki alveg óskemmdur í heilu lagi. Að vera eða ekki... Já, ég veit það. Þvolið þetta ekki á höfður. Þóli ekki þetta drungaleg andrúrslott. Þóli ekki þetta mávagarg. Þóli ekki þessa húskumbál. Nei! Pétur! Þung og hnífur. Ó, ég þóli ekki þessar endalausu bíómynda tilvillanir. Ok. Pétur Ófeigur, talaði eins fyrir mig. Hvernig veistu hvað við heitum? Vegna þess að ég er óskup hversdagslegur sögumaður og ég veit allt. Jæja, góði. Úr því þú veist allt, segðu okkur þá hvers konar staður þetta er eiginlega sem við erum lengtir á. Hvers konar staður? Mm-hmm. Þetta er Stöðvarvík. Stöðvarvík. Nei, Stöðvarvík. Já. Stöðvarvík. Hún er reynd engu lík, eins og glæn í flík,
rík og gæfu rík sem slík. Hún stöðvar vík sem slík. Hún stöðvar vík. Og meðan þorpsbúarnir sungu, sat bæjarstjórnin á ósku hversdagslegum næturfundi. Ég veit sveimir ekki hvernig að ráða fram úr þessu. Nei, það er ekki hlaupað í að ráða ritstjóra bæjarblaðið. Nei, minnst okkur stekki á þessum hópi umsækjenda. Og ef þeir allir svona hæfir. Það er nú verkurinn. Ég nú bara skítrættur að einhver þeirra hafi vita á blaðaútgáfu. Og ef við förum að ráða svoleiðis fólk, þá liggjum við aldrei síði. Auk þess eru ekki nærðis allir sem láta þess geti í hvað flokki þeir eru. Er nú gamli getur haldið að mótmæla einu sinni enn? Æ, Friðrik minn, þú verður að fara að tala við þá svo við getum haldið áfram með fundinn. Ég veit aldrei hvað ég á að segja. Blessað vertu, þau heyra svo illa að geta sagt hvað sem. Á, ég skýst þá. Jæja, þannig að kemur maðurinn með heftið. Já, og við ætlum að láta í okkur heyra, ekki satt? Við ætlum að láta þá vita að það þýðir ekki að koma fram við okkur eins og fá þetta. Nei, við erum þroska fólk. Já, og hvað ætlum við að láta hann heyra, lómur að heyra? Frikki Fóli, Frikki Fóli. Já, ágætu eldri borgarar. Bæjarstjórn Stöðvarvíkur mun hinga til eins og hér eftir. Já, nei, fyrirgefið, ég átti við hér til eins og hingað eftir. Já, fyrirgefið, ég þarf að hugsa þetta aðeins betur. Frikki Fóli, Frikki Fóli. Ég trúir að þessu. Ég þarf að hugsa þetta aðeins betur hvað ég á að segja. Nei, við höldum þá áfram bara. Er það siðferðislega verjandi að ráða algjörlega reynslulaust fólk nei, bara því að þeir í flokknum? Nei, býttu nú aldeilis hægur pálminni, sko, á að fara að blanda einhverju siðferði inn í þetta. Já, ég bara... Sko, við megum hreinlega ekki við því að flækja þessi mál meir en orðið þér. Við verðum hreinlega að fá liðsöku til að ráða fram úr þessu. Frank, hvernig gengur þarna hjá þeir? Jó, takk að þið fyrir, þetta er allt að koma. Jæja, Gregor minn, ég held sveimir þá að okkur takist þetta. Jú, það eru þetta sjónum með út af fyrir sig. Nei, ég er ekki að pæla í því núna. Þessi forðkappi, hann er svo heillegur og fínn, náttúrulega, fyrir utan handleggina. Ég held okkur takist þeim ykkar við. Já, ef aðeins aðtúa rofan. Já, þá var þetta kannski einu sinni eins og það var að græjunni virki nú örgla rétt. Er eitthvað að gera? Nú nei, það var að smá testi með hjá okkur. Já, flott Gregor. Jæja, okkur er þessi þetta í samband. Já, tilbúinn. Já! Hann er lifandi. Hann er heill og lifandi. Ég veit að þú. Hugsaðu þér. Það getur sagt okkur um menningar heim sem er löngu glemdur og grafinn. Það er nauðsynlegt við þroskastig þjóðarinnar að leggja niður skólakerfið svo börnin læra að bjarga sér sjálf og fá ekki allt upp í hendurnar. Ná, hann er jafnvel enn frumstæðari enn ég hélt. Jú, eyrun eru líka útstæðari enn ég hélt. Ágætu eldri borgarar, bæjarstjórn Stöðvíkur mun hingað eftir sem hérna rétt á eftir. Já, nei, ég meina eftir á heggja sem Úlendúlendof. Og það er það sem ég ætla að, ég verð að pæla þess betur í þessu. Frikki Fóli. Á, ég klúra þess aftur. Skil ekki hversu. Vítu, það er eitthvað að gerast. Nú, er þetta hann? Hann? Var þetta hann allan tíman? Hann hver? Já, mér fannst eins og vantaði eitthvað á fundinn. Ég skil ekki neitt. Nei, það er nú ekkert nýtt. Það ekki? Nei. Hvað er við þá skrifa undir? Jæja, svo þeirra sækið vinna á bæjarblaðinu. Já, við ófegur höfum áratugar reynslu af fjölmiðlum, svo við erum áratugar. Æjæjæjæ, elskuna mína, bæjarstjórnin er einmitt að fjallum umsóknum þær eitthvað núna. Ha. Nú, hvernig veistu það? Hvernig veit ég það? Nú, ég er sögumaðurinn, ég veit allt, ég vippi rakari, manstu ekki? Ég klippi og ég raka mig. Fyrirgeðu, þetta var nú bara svona hversdagslegt lag. Pétur, það er hryllilegt að sjá hárið á þér. Þú verður að fara að gera eitthvað í þessu. En fyrirgeðu, hvað er bæjarstjórnin að gera? Að gera? Nú, við skulum bara líta á það.
Já, nei, þið eru búinir að flækja þetta mál allt og mikið. Ég veit það, við stóluðum eiginlega á að þú myndir leysa þetta fyrir okkur. Já, látum okkur sjá. Já. Við byrjum þá á því að ráða í stöð útvarpsstjóra. Já, já, já. Kommi. Kommi. Hommi. Ekki í flokknum. Kona. Allt og mikið reynsla. Kona. Hvað var maðurinn fundinn? Hver? Kallmaður í flokknum, engin reynsla. Og hver er það? Hver verður nýji útvarpsstjóri út af Stöðvavík? Númi! Blessað Númi. Til hamingju, þú varst ráðinn útvarpsstjóri. Heyrðu, fáðu þér bara sæti, svo förum við bara beint í loftið. Og þá hefst þátturinn Númi við hljóðnemann. Og hér er Númi! Kæru elli borgarar, ég meina elli belgir, ég meina eldri boxarar, stöðvarstjórn, bæjarvíkur, ég meina ég og Dabbi, við munum sjá til þess að þið þurfum við ekki að kemba hærurnar. Við skulum sjá til þess að þið verðið ekki eldri og þakka góðar undirtektir. Asni, aumingi. Kona, komi, astni, þessi villaðinu svona á mig, kona. Ég kjær vinir því miður. Hér bara engin umsækjandi sem uppfyllir skilurðin. Á eitthvað sé hringja hann krumma vinn minn. Hann eru oft rædd á okkur. Nei, það vill svo vel til að ég er með rétta umsækjandar í vasanum. Í vasanum? En umsóknarfresturinn er löngu útrunninn. Einmitt. Já, en er þetta ekki siðferðislega óverjandi? Jú, það er það, þannig að þetta gæti ekki hentað okkur betur. Hér er nýji ritstjórinn á bæjarblaðinu. Þú mistir hægri handlegginn? Það gerir ekki til. Nýji ritstjórinn verður mín hægri hönd. Hvað á ég þá að skrifa undir? Ættrakar, ég er nýji ritstjórinn á Stöðvapóstinum. Þú? Yep. Ert þú nýr ritstjóri? Þetta Bjarni kallað Batty Beauty, kallinn bara Batty Beauty, gera allir. Ef þú varst ráðið ritstjóri, hvað erum við ófegur þá að gera hér? Það er nóg að gera á stóru blaði, sko. Það þarf að hitta kaffi, tæma rustafötunar, hitta blýjendastækja kjötbólur, skiptum olíu. Skiptum olíu? Mismælti með skiptum bleiur, flaka þorski í gildi, baka fyrir jólin, dittur og dakkur, það er nóg að gera þetta stóru blaði. Hefur þú einhvern tímann unnið á fréttablaði? Ég vann einu sinni á dekkjaverkstæði. Og þar lágu sko klámblöðin á Glámbekk, þannig að ég veit alveg um hvað þetta snýst. Hei, þau bara ekki það bara að það snýst ekki bá. Einn í einu. Og hann var bara að tala einn í einu. Ég mista okkar þannig að það vera, svo bara að drífi í þessum. Drífi hverju? Nú, bera blaðið út. Bera það, það er ekki búið að skrifa það. Takkar, takkar til réttur röð. Fyrst að bera blaðið út, síðan að prenta það. Þá fyrst þér þetta að skrifa það. Hlustaðu nú á mig, Bjarni. Já, til í þessum, kalla hann bara Batty Beauty, gera allir. Kræst! Sjá til, fyrst þarf að ákveða hvað á að standa í blaðið. Svo þarf að skrifa það, svo þarf að setja það upp. Þá er hugsanlega hægt að prenta það og þá fyrst er þetta að bera það út til áskrifenda. Ég er alveg opið fyrir nýjungum, sko, þetta er stóru og öflugu fjölmiðl hérna. Þannig að auðvitað maður að brytta upp á nýjungum, okkur þá bara drífi í þessu. Veitir, hvað kallar þetta að gera hvað? Nei, skrifa hvað? Já, það er mitt. Já, þú tókir þetta að byrja fyrir blæðið. Þetta er þetta líka, ok, þið farið í það. Ég ætla að fara á klóið. Hei. Þetta fór alveg, Pétur, maður. Stokkar, nokkuð búin að skrifa blæðið? Nei. Nei, bara skurðu. Ég get sko sagt þér það, ég með kínverska sendiherrann hér í morgun í stólnum og ég spurði hvort hann vildi láta klippa sig og hann sagði No comment, no comment. Hann sagðist heldur vilja vera svona úfinn og svona ógnvekjandi þegar hann hitti Davíð. Ó, fyrir ekki þesskan. Ég þarf að vísa að vera sögumæri smástund. En að með þessu fór fram,
var Halldór frá Blöndudal eða Dóri Kvílingur eins og hann oftast kallaður að opna ósku festaslega jarðgöngu undir Stöðavík. En þau voru grafin svo að ferðamenn þyrfti ekki að koma við hér í plássinu. Kveikju þræði karlinn sá, kom á rétta staði, heljar bomba bjóst við þá, bylja mynd á hlaði. Ó, þetta fyrir gætt? Já. Ég vissi að ég var slæminn í maganum en þetta. Eru þið ekki alveg búin blaðið? Nei. Við verðum að fá blaðið, meðan þannig hvað að lesa. Nú. Er þetta gæjast, þannig að ég er þetta með bara venni skóla, þannig að þetta er mér hann. Ha. Eru þið ekki alveg að fara að klara í blaðið? Það er eiginlega að fara að kost heim. Jæja, þá er síðasta haftinu rutt úr vegi og í því sambandi dettu mér í hug staka. Burt með haftið Halldór hvað heljar skaft beitti og af krafti allt í spað ólmum kjafti reytti og þá er bara að skála hvar er búsið nú hörðu hver fjandinn var hún svona öflug rokna bomba brast hér á öbuldi hátt í göngum brensa glerið braut hún þá og bjargi sér nú hver og einn eftir föngum. Jæja, þá kemur sér nú vel að vera með pela hérna upp á vasan. Þennan pela þér vil fela, þú mátt spela meðan venur út mela margan dela mangi kela eltir lenur Jæja þá var það bara að kýtla pinnan Jæja, gjörum svo vel að stíga út úr bílnum, kalli minn. Ekki gráta, grani minn, gamlar löggu bullur. Þó eru vest í þetta sinn hvað þú ert orðinn fullur. Ert þú undir áhrifum áfengis? Nei, ég bara varð að svara hann í bundnum máli, sko. Ég er ekkit vanur að gera þér í eitrú. Það bara ég stóðst ekki þess áskur. Ég var að tala við hann. Gjörum svo vel að blási þessa blöðru fyrir mig, kalli minn. Blási blöðru, baðan mig, brást á öðru, hvor... Nonno. Annarkvort er maðurinn blind fullur eða þá þessi blara hefur líka ónæmi fyrir leirburði. Ég skal segja hún verður bara græna ógeði. Nú kemur þú með okkur á stöð, kallinn minn. Hvað göngin? Hvað göngin, gamli minn? Göngum nú til tölvunar, þeim mun verði í þetta sinn lokað vegna ölvunar. Já, ég veit, þetta er kannski ekki alveg nóg gott hjá mig svona. Þetta er samt bara svo stuttur þáttur ég að ekki tíma til að pæla í þessu. Við skulum samt halda þess, þetta er allt í lagi, þetta sleppur alveg svona bara. Já. Já, góðan dag. Höskuldur heiti ég Pálsson. Já, blessa það Kristján. Já, einmitt Kristján. Já, svo bara tjekka hvort þið fatta þetta. Hvað getur gett fyrir þig? Já, þetta áttum okkur svona vídeosmólu, eða vídeosmólu. Já, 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 hérðu, þessi hérna, þessi mjög góð. Já, hvað er þessi? Þessi, hún byrjar á því, það eru tvær konur. Nú, það? Sem fara saman í rútu þeirra. Já, rútu? Já, með hvernfélagi. Fólks. Nú, já. Já, sem að svona fyrir á svona sjálfsrækta námskeið. Nei, nei. Þá kannski frekar svona silið að það er kannski möguleik að fá að kíkja á möppuna góðu. The map, please, silið, please. Já, ég þú fer bara að verð með hana. Yes, sir. Já, þess að fá að glugga í svona. Já, já. Very nice.
No. Silly, þessi sjáði hérna. Hvað heitir þessi leikuleg hérna? Þessi þegar nú, Susie Bones. Nú, þetta Bones? Já, nýútskrifin. Já, já. Roger Shakespeare. Já, þetta er Silly, þetta er líka. Vertu hérna. Silly. Já. Þessi náum getur við spilakassan. Er þetta ekki Stalin Ræn? Jó, þetta er hann. Vinnur hann ekki við að selja dóp? Já, nei, það var víst bara prentvill í blöðunum. Nei, hann vinnur við að selja dót. Dót, já. Já, annars vinnur hann aðalega núna í spilakossum. Nú, spilakossum. Já, spilakossum og lottóum og svona hattar eftir ímus. Það er full vinna hjá honum. Já, ég líkast í þessu. Nei, blessaður, Stalin, búin að vinna í dag? Það var nú ljóta tönnum maður. Já, þetta er, viltu ekki fá þér eitt skammið að það búð ferð? Ha, nei, ég er búin að vinna nú í dag. Maður er að passa sig að vinna ekki á mikið. Silly, gáðu svona veltaði fyrir mér í staðið fyrir að vera að leigja spólu af þér. Hvernig gæti kannski fyrir ekki að leigja bara af þér möppuna. The möpp, please. Viltu eitthvað fara til dyra? Já. Góðan daginn. Já, góðan dag. Já, góðan daginn. Já, góðan dag. Hvað getur gert fyrir þig? Hvað getur þú gert fyrir mér? Það er þú sem varst að koma inn í bankana, ég sem vinn hérna. Já, ég held það. Og þú heitir? Steingrímur. Já, einmitt Steingrímur. Erðu mig Steingrímur? Hvaða Steingrímur? Já, Steingrímur bankastjóri eða Steingrímur gjaldkeri. Já. Já, hvort viltu tala við? Steingrímur gjaldkera? Já. Já, augnablik. Já, hvað getur gett fyrir þig? Já, getur fengið að tala við bankastjóran. Já, augnablik. Já, hvað getur gett fyrir þig? Já, ég ætlaði að leggja peningin á reikningin. Þá áttu að tala við gjaldkeran. Já, ég hélt það. Já. Er hann við? Já, augnablik. Já, hvað getur gett fyrir þig? Já, góðan dag. Já. Ég ætla að kaupa þarna 6 rúbröð, hjáður. Nei. Þú ætlar að leggja peninginn reikning? Já, ég hélt það. Og hvað kostar kílóið af því? Jésús aldrei, ég finn bara að hafa áhyggjur af þessu, ég verið að segja þér. Já, hvað er með peningar? Já, viltu hafa þetta akkurat? Hvað? Ertu svo ekki með þetta einn sinni ferðatjökkum? Þetta duga nú ekki einn sinni fyrir ferð fyrir 2 kostar til sól. Það er pítsur hérna fyrir Steingrím. Já, hvað er Steingrím? Stengur við bankastjóri? Já, augnablik. Já, varstu komið með pítsurnar, þakkaði kærlega fyrir. Það veit hérna, gerðu svo vel, vinurinn. Takk fyrir, ok, og bæ. Borgaður pítsuna með mínum peningum. Nei, þetta eru peningar bankans. Ég heldur ég fara að borga þetta ógeð úr eigin vasa. Ég það var nú bara skortur á vilsýni. Já, ég myndi aldrei eyða mínum peningum í pitsu, í svoleiðis óþverða. En Steingrímur gjaldkeri, hann er alveg vitlaus í þess. Flug fúutilling, slúmur 212, kalla stóða mín. Þeir rýttir að það. Já, ég þarf að fá lendingaleyfi. Já, ég er hérna með 2 túrista frá Taiwan sem er að koma í óopinbera heimsókn til Stöðavíkur. Dóri. Hvað segirðu? Einhverju kallar frá Taiwan? Já, lentu bara. Nei, ég er ekki í flugturninum. Ég er hérna á fundi. Þú hlýtur að rata á flugbrautina hjálpalaust. Já, blessað. Já. Hérðu. Kímverðarnir voru að hringja. Já, alveg. Hvað sögðu þið? Gjörsanlega snara brjálaðið, sögðu bara tjá-gá-dó-gá-dó-gá-dó-gá-dó-gá-dó. Já. Þeir eru alveg bara vitið sínu fjær út af einhverjum köllum sem er á leiðinni hingað frá Taiwan og þeir segja ef við leiðum að lenda, þá skulum við hafa verra af. Verra en hvað? Ég náði þínum bara ekki, ég skal hringja það aftur. Strákar, hafið þið nokkuð séð fjárhagsáætlun bæjarins? Ég er búinn að tíninni. Það hefur ljótt þetta lekur í blöðin. Já, Bolli. Halldór hérna eftir. Heyrðu, þú verður að hafa þetta mjög óformlega lendingu. Ok, doggy, Dory, baby. Ok, guys. Ready? Go! Yes! Hvað kostar þér hambúrgararnir? Já, þeir eru á 1270. 1270? Já. Akkur er svona dýrir?
Jó, sjáðu til, það liggur í því að ég tek hann hamborgara hérna sem kostar upphaflega 93 krónur og skella hann á pönnuna. Nú ég sprauta smá olíu á pönnuna og það kostar svona meðaltali 7,30, síðan hækka ég strauminn undir pönnunni, það kostar mig 11 krónur. Nú síðast nýju borgarinu við, ég tek 800 krónur á tíman, þannig að handtakið að meðaltali á 5,50 hjá mér. Nú eftir það þá tek ég borgarinn af pönnunni. Já, ok. Þetta var byggulega mjög sangant þér, en ég meina... Ég bara ekki efna þessu. Já, hann bara það. Já, hefur ekki efna hamborgara, þá er ég líka hérna með eldri borgara. Þeir eru ádýrir núna. Já, þetta er alveg dæmigert hvernig þið komið fram við okkur eldri borgara. Það er komið fram við okkur eins og við sem ykkur landbúnaðar aðurð. Og í óvanlega þarf maður að sitja undir svona aulabröndurum. Við mótmælum öll. Já, já. Útvarp Stöðvavík. Næst á dagskránni er þátturinn Á beininu hjá Núma. Gestur Núma að þessu sinni er nýuppgrafinn fornmaður Björn frá Bjarnastöðum, oftast kallaður Björn Bjarnabófi. En hann verður tekinn á beinið fyrir pólitískar mannaráðningar. Já, spurðu bara, ég skal svara þér fullum hálsi. Þetta var þátturinn Á beininu hjá Núma. Ég klippi og ég raka menn og krulla dægrin laun. Fyrirgefið, það er aldrei fylgst með manni. Eins og í öðrum hversdagslegum þorpum er heilbrigðisþjónusta hér í Stöðvavík til fyrirmyndar. Lítum aðeins inn hjá Ingibjörgu lækni sem oftast er kölluð Imba hnífur. Já, þú ert lasinn, Sigfinnur minn. Já. Það er ekki gott að vera lasinn. Nei. Þú veist að það er alveg ógulega dýrt að vera lasin. Já. Lifin er hann svo dýr. Já. Veistu það? Að hver stykki af plástri kostar 18 krónur. Já. Og ef ég þarf að sauma þig, veistu það? Þá kostar hver metir af saumnum 86 krónur. Já. Svo þú sér það við erum að sína aðhaldssemi. Já. En það eru til ýmis húsráði svona kvillu. Já. Eins og til dæmis það að kyssa á meiti. Já. Og Imba getur kyssa á meiti. Já. Á Imba kísa mitti? Já, það er nefnilega það. Og hvað ertu lasin? Hvað ertu að gera, Sigfinnur? Imba kísa á mittið. Hvað er að þér? Fagurásinn er eitthvað að pyrra mig. Já. Ég skil ekki hvað er orðið af fjárhagsáætluninni. Þetta er hér resta mál. Davíð, þeir eru komnir í bæinn. Tjá-tá, ting-tá, bá-tjá-tá. Hvað sagði þeir við kynuverið? Ég sagði bara að þetta er mjög óformlegu fundur. Já. Á ég opna? Já, bara óformlega. Koma. Já. Ingá. Á ég að bjóða kaffi? Nei, bara óformlega, alls ekki mjólk og sykur, það getur diplomatist hæpið. Þeir fóðu bara að fá sér kaffið þið vilja. Það kvöldar mjög hverstaslega hér í Stöðvavík eins og þið sjáið. Enn er fólk á ferli. Sigfinnur! Hvað verður það að fara? Ertu hennar fótum? Já, ég fann til Imbu, lækna meira. Til Imbu læknis? Í fymta skipti í dag? Já. Er Þvagrásson alveg að drepa þig? Nei, hún næstum alveg búin að lækna hana. Nú er það gillina þín. Já, Imba lækna meira. Enn eitt hversdagslegu dagur að kvöldi komin hér í Stöðvavík. En á ritstjórn Stöðvapóssins er unnið hörðum höndum. Það er borinn vona okkur tækist að koma út blaði fyrir að málið. Já, betur að fatta bankar með allt og með... Það gerist ekkert hérna, hvað eigum við að skrifa? Hei, hvað menntu að brekkið hérna? Sáminni? Hvað er þetta? Vildi ég? Ófeigur? Já. Veistu hvað við erum með í höndun? Þetta er með blað. Þetta er fjárhagsáætlun bæjarins. Ha? Við byrtum hann þetta í fyrra málið. Nei, betur. Þetta er alveg blað. Já, nei, það skiptir engu málið. Við erum ekki bundin einum trúnari. Ok. Þetta er bara fossi, en já. Restin hlýtur að líka henni. Ok. Veitum hann í. Já. Strákar, já. Erum nokkuð með í pappið? Nei, haldið. Þú eiginlega búið, sko. Já. Hann líka hálf leiðinlegur, svona harður. Þú eru bara svona tönnustæðir á honum. Strákar, þetta er réttast. Það er múrskeið hérna.
Oh, hvar erum við eiginlega lent? Vitið það ekki? Þið eruð í Stöðvarvík! Hvað orðið á fjárhagsáætlun bæjarins? Tekst Friðrik að fríða eldri borgara? Var Davíð nógu óformlegur við tæfanana? Hvar Ragnar Reykjás? Hvar gamla góða spaugstofan? Svörum við þessum spurningum fást í næsta þætti frá Stöðvarvík. Stöðvar